マボです。どうもこんにちは。今日もね一斗缶でちょっと別バージョンの、焚き火台こちら作っていきたいと思いますね。いや皆さんコロナに気をつけてくださいね。そういうことです。それではまた。はい、どうも。まずね、こうハサミでねカットしちゃいます。What's wrong? Something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. Not on my own, but I feel it sometimes, wondering what should I do. For reasons unknown, I don't need to decide. It's true that I don't have a clue. I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. I'm wasting no time, I'm losing my mind, here till the day I depart. Don't know what's wrong, something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. Things just feel heavy tonight. いや結構ねハサミだと時間かかります。サンダーでやってもよかったんですけどね。サンダーだと音がうるさくってね、近所迷惑なんで。ハサミで地道にやりますか。こんな感じで今切れてますよ。ね、こんな感じで。
こんな感じに切れました。で、こんな感じね、三角で、ここに、椅子のね押し付けてこう置けるように、でここで焚き火ができるようにしようかな。はい、どうも、マーマルスどうも。いや、こんな感じで切ったんですけど、ちょっと切り方が下手くそで、折るの失敗して、ここが曲がりましたね。けど、で、この、100均の椅子買ってきて、こちら、布の部分カットして、これを台にしました。で、これを、こう、置くだけです。これで、一応完成ですね。で、後でここに、空気穴開けてねやればほぼほぼこれで焚き火ができると思います。そういうことね。いや、意外にこの曲げていくのが難しいですね。切るのは簡単だったんですが、曲げを失敗しましたね。そういうことです。こんな感じでどうでしょうか。こんな感じになっておりますね。そういうことね。それではまた。こんな感じで完成しました。そういうこと。折るの難しくて時間かかりましたね。この部分折ってるんですよ。この部分とね。そういうことですよ。それではまた。ホームセンター行ったらこういうのが
そこ静かにしてくれ。焼き芋焼いておりますよ。焼き芋、なかなか使えますね、この焚き火台もね。麻婆の2号、焼肉台ですね。そういうこと。それではまた。